Räägime selles videos Vabadussõjast ja August Kaarnast ja sellest, kuidas otsitakse Vabadussõjas osalenud sõdurite kohta andmeid. Mina ja mu kolleeg Eliis Truumann kirjutasime umbes 1,5 aastat tagasi sellise ajakirjaniku direktori jaoks ühe artikli. Rääkisime seal Vabadussõja ühisloomest. See on Rahvusarhiivi projekt, mis aitab leida sõjas osalenud meeste andmeid. Kasutasime seal August Kaarnat näidisena ja tõime seal üht-teist välja tema sõjatee kohta. Nüüd, keda huvitab see artikkel, siis teie jaoks on ajakirja direktor, keda huvitab see, kuidas me leidsime kõik need andmed August Kaarna kohta, millest väikest osa te näete siin laua peal, siis teie jaoks on see video. Vaatame, kuidas leidsime meie need andmed August Kaarna kohta ja räägime sellest, kuidas üldse selliseid andmeid leida ja kuidas ka teie, kui teil on huvi otsida ise mõne oma esivanema, tuttava või kellegi muu kohta, kes teile huvi pakub, säärased andmeid, kuidas teie seda teha saate. Nüüd, mis siin tuleb teada esiteks, on see, et kui te otsite Vabadussõjas osalenud meeste kohta andmeid, siis hästi üldiselt öeldes on 2 viisi. On lihtne viis ja on raske viis. Ja te ise ei saa kahjuks valida, et kas te kasutate lihtsat viisi või rasket viisi. Teie eest teeb selle otsuse geograafia. Nimelt 3 Eesti maakonna kohta, Tartumaa, Järvamaa ja Võrumaa kohta lihtsalt ei ole säilinud vabadusaegsed teenistuskirjad. Ja see tähendab seda, et ei ole sellist ühtset dokumenti, kus oleks kõik kirjas, mis sõduriteenistust puudutab, vaid kogu see info tuleb otsida rasket moodi kokku. Ja kui te otsite rasket moodi, siis tuleb seda asendada kuidagi. Et tuleb hakata otsima väeosade fondidest, väga raske on saada esimest korda ütelda sabast kinni või kuidagi saada mingisugune jälg ülesse. Ja vaatame siin videos, kuidas see käib ka. Ja isegi kui teil on see teenistusleht olemas, teenistuskiri olemas, siis kui te teete kõiki neid asju, millest me siin praegu räägime, neid teisi asju, neid, mis justkui on nagu raskemad, siis on võimalik saada isegi olemasolev teenistuskiri või see lugu natuke põnevamaks, et võib-olla saab mingeid detaile juurde, mis võivad teile huvitavad olla. Ja kokku umbes siukese 20–25% Eesti meeste puhul on see hädavajalik, lihtsalt teisiti ei saa. Iga 4., iga 5. teenistuskiri on puudu. Nende puhul, mis on olemas, siis on see lihtsalt abiks. Nüüd, kui teenistuskiri on olemas, siis tasub mõnes sõjaväe ringkonna staabifondis. Neid on siis Eesti kohta mitu. Nad on seal maakondade kaupa ja teil tuleb teada sõduri sünniaastat ja teil tuleb teada tema maakonda, kus ta elas, kus ta oli hingekirjas, kus ta perekirju peeti Eesti ajal, ehk siis registreeritud elukoht, ütleme nii. Ja staabid siin näete ekraani pealt, Harjumaa kohta on olemas, Läänemaa kohta, Saaremaa kohta, Pärnumaa, Viljandi, Valga kohta, Viru kohta ja Petseri kohta, Järvamaa kohta pole, Võrumaa kohta pole ja Tartumaa kohta ka pole. Nüüd nende teenistuskirjade leidmine ise ongi võimalik selle järgi, et võtate õige fondis, et võtate õige maakonna ja õige sünniaasta. Aga see ei ole see viis, kuidas tegelikult on mõistlik alustada. Mõistlik on alustada tegelikult hoopis sõdurite nimekirjadest. Need on samas fondis ja need on lihtsalt nimekirja raamatud, kus on 1 aasta mehed järjest, kõik A-tähega nimed, kõik B-tähega nimed, kõik C-tähega nimed ja nii edasi üles loetud. Ja mõte on selles, et sealt otsimine on palju lihtsam. See ei anna mingisugust lisainformatsiooni, aga kui te sealt näete, et õiget nime ei ole olemas, siis te lihtsalt teate, et peate vaatama kas teise maakonna alt või teise sünniaasta alt või midagi. Et väike lihtne liigutus enne ja kui olete sealt raamatust üles leidnud, siis tasub hakata vaatama seda faili teenistuskirjadega, sest see on lihtsalt nii suur fail, et raiskate aega, kui te hakkate seda läbi lappama. Nüüd vaatame korraks peale, mis see teenistuskiri endast kujutab. Et siin on üks üsna tüüpiline vabadussõjaaegne teenistuskiri. Te näete, alguses on Rahvaväekomisjoni vastuvõtteleht. Seal on igasugused isikuandmed, kõik, mis selle inimese kohta siis oluliseks peeti, et nimi, eesnimi, usutunnistus, sünniaeg, sünnikoht vahel, kust on pärit, kust ta nagu kirjas on elanikuna, kust ta reaalselt elas.
ja mis ta amet oli, kõik sellised asjad. Vabadussõjaaegsete nende dokumentide puhul peab arvestama, et vahel on seal sünniaeg pandud vana kalendri järgi ja vahel on perekonnanimi, kas vana või uus. Eesti ajal toimus hästi palju nimede eestindamist, aga vabaduse alguses olid ju kõigil need vanad nimed, et siin on ka näha selle näidise peal, et on toimunud muudatus. Siis selle lehe pealt näeb tihti ära ka selle, kas mees osales Esimeses maailmasõjas. Et vahel on Esimese maailmasõja kohta jälgede ajamine väga raske, aga kui on siin kirjas, et osales, siis on vahel kirjas ka väeosa ja vahel ka aastad, et jälle abiks. Edasi me näeme, et igas väeosas on tema kohta kokku pandud teenistusleht. See on jälle niisugune dokument, kus on kõik olulised punktid just selle inimese teenistuskäigu kohta kirjas. Et millal tuli teenistusse, kust ta tuli, mis allüksuses seda määrati, mis ametikohale, kui määrati mingisuguseks jaoülemaks või kuskile kõrgemale, siis on see seal kirjas. Kui see haavata, siis on see kirjas, kui auastet tõsteti, siis on kirjas, ühesõnaga kõik oluline. Ja siis kuhu ta sellest väeosast läks, et kas sõja lõpust ja mobiliseeriti või saadeti mingisse teise väeossa. Ja siis teenistuslehe sellel teisel poolel tihti on sellised lahtrid, kus on kirjas lahingutest osavõtmine, haavata saamised, autasud. Autasusid vabadussõja osas ongi tegelikult kaks varianti. Et kas on sõja mälestusmedal, mis siis anti kõigile reaalselt sõjast osavõtnutele, või siis ainult suurtele vägitegijatele, kangelastele ette nähtud vabadusrist, et sellel ajal eriti suurt valikut ei olnud autasude osas Eesti sõjaväes, mida saada võis. Nüüd rääkisime teenistuslehest, nägite, et väga hea dokument, aga nagu ma ütlesin, väga suur osa inimeste kohta sellist dokumenti ei ole. Ja nüüd, kuidas käituda siis, kui meil ongi see olukord, et ei ole? Vaja on isik seostada ära väeosaga, sest väeosa enda dokumendid on üldiselt arhiivis alles. Vabadussõjaaegsete väeosade dokumendid on väga hästi säilinud, et ajalooliste asutuste ja väeosade ja kõige muu sellise puhul võibki öelda, et vahel nad on säilinud, vahel nad ei ole säilinud. Vabadussõja osas on peaaegu kõigi väeosade kohta arhiivis üsna korralikult dokumendikogud. Ja nendest saab reaalselt otsida ja nendest saab reaalselt leida, aga selleks on vaja teada õiget väeosa, sest materjali on palju ja kui ei tea, siis on väga raske. Otsite nagu nõel heinakuhjast. Rahvusarhiivi hoidlas M5, selles ruumis siin, säilitatakse suurt osa Eesti sõjaajaloost. Minu kõrval nendes riiulites säilitatakse Eesti-aegsete sõjaväeringkondade staapide arhiivifonde. Ja siin edasi, selle hoidla teises pooles, on väeosad. Eesti aegsed, vabadussõjaaegsed väeosad. Ja lõpus on pisut veel näpu otsaga nii-öelda teist maailmasõda ka. Kokkuvõttes, nagu te näete, siin on väga palju dokumente, väga palju paberit. Ja nendes dokumentides, nendes paberites on väga palju nimesid. Aga õige nime üles leidmine, kui me ei tea, kust otsida, on päris raske ülesanne. Kui me teame õiget väeosa, siis on võimalik midagi teha. Kui me õiget väeosa ei tea, siis see ülesanne muutub peaaegu võimatuks. Ja selleks, et teha võimatu ülesanne võimalikuks, selleks, et teha see nimede otsimine võimalikuks, mõned aastad tagasi Rahvusarhiiv alustas sellist ühisloomeprojekti nagu Vabaduse ühisloome. Ja selle projekti eesmärk ongi muuta need säilikud otsitavaks. See on koostöös meie ja vabatahtlike vahel sündinud andmebaas. Meie arhiiv otsisime välja kõikide väeosade dokumentidest kõige paremad. Antud juhul on kõige paremad need dokumendid, kus on võimalikult palju sõdurite nimesid. Ehk siis iga väeosa fondis on dokumente palju, kus on nimesid. Me valisime välja need, kus on ühes dokumendis koos kõige rohkem selle väeosaga seotud nimesid. Me tegime nendest välja valitud säilikutest digitaalsed koopiad ja me laadisime need digitaalsed koopiad üles internetti selleks loodud veebikeskkonda. See on meie pool. Suurema poole sellest tööst on ära teinud vabatahtlikud, kes on tulnud meile appi ja kirjutanud nendest säilikutest välja nimed. Selle töö tulemusena meil on andmebaas ja sellest andmebaasist on võimalik otsida. Tulemuseks tuleb selle ühe
konkreetse nimega seotud dokumenti, ehk siis kus see nimi leiti. Aga sellest dokumendist me ise teame, et saab ju minna edasi, kui me teame, millise väeosa ridadesse see sõdur kuulus, me saame hakata vaatama teisi asju, mis selle väeosa dokumentide seas on, mis on säilinud. Ja andmebaas, ta on hetkel rohkem kui 100 000 nimega, aga ta täieneb veel ja tänu sellele andmebaasile siis ongi muutunud, mitu asja on muutunud võimalikuks. Üks asi, mis on muutunud võimalikuks, on selliste uuringute tegemine, nagu me praegu teeme, võtta ette üks sõdur, leida ta üles ja leida tema kohta vabadussõjaaegseid andmeid, materjale. See on saanud tänu sellele võimalikuks. Ja selle eest meie siin arhiivis oleme väga tänulikud kõikidele vabatahtlikele, kes on oma aega, oma energiat panustanud sellesse, et neid nimesid välja kirjutada. Iga nimi loeb, iga üks, kes on midagi sealt välja kirjutanud, on aidanud, aga nende inimeste panus, kes on kõige rohkem seal tööd teinud, tuhanded ja tuhanded sissekanded, see on väga, väga suur. Arhiivis me oleme selle väga rõõmsad. Nüüd, kui te olete leidnud õige väeosa, te olete suutnud selle sõduri kuidagi seostada selle väeosaga, siis sealt väeosa fondist saate igasugused andmed ta teenistuskäigu kohta ja kui ta on nüüd olnud mitmes väeosas ja vabadussõja ajal sõdurid tihti olid mitmes väeosas, see on üsna tavaline, siis sealt tuleb välja tihti viide eelmisele väeosale, kust ta tuli või järgmisele, kuhu ta sealt edasi läks. Et kui te olete ühe seose leidnud, siis te olete juba oma otsimisega päris kaugele jõudnud. Nüüd, kui te ei tea, mis väeosast ta pärit on või mis väeosast oli, siis millest alustada. On mõned variandid, vaatame neid kõiki. Lühidalt ütlen kohe ära, et on olemas vabadussõja ühisloome, sealt saab nime otsinguga otsida. Siis on mõnede selliste väeosade fondid, mida on mis on seotud nende maakondadega, kust on kõige rohkem neid teenistuslehti puudu. Siis on Tartumaa puhul, mis on üks nendest maakondadest, siis on Tartu aadressbüroo. Siis on olemas igasugused kohalike omavalitsuste fondid, ehk siis vallavalitsuste fondid. Vallavalitsused pidasid nimekirja raamatut elanike kohta ja seal võib olla kirjas näiteks midagi sõjaväeteenistuse kohta või kuskilt mujalt. Ja kõik, mis on seotud asundustalude saamisega, kui see konkreetne inimene sai pärast sõda asundustalu, siis võib kuskilt sealt tulla välja tema teenistuse kohta vabadussõjas mõni viide. Selle kohta on Rahvusarhiivil eraldi õppevideod, kuidas uurida talude ja isegi asundustalude ajalugu ja neid tasub vaadata, võib-olla saab sealt mingi jälje ülesse. Aga nüüd vaatame neid natuke lähemalt. Tartu aadressbüroo on sisuliselt kartoteks, see on nüüd ära digitud, saate kõik arvutist vaadata. Tähestiku järjekorras on perekonna nime järgi kõik Tartus 20. ja 30. alguses elanud inimesed ja seal majutusasutustes peatunud inimesed, ehk siis ka ümbruskonna inimesed võisid Tartus lühikest aega viibida. Kõigi nende kohta on sissekirjutusleht ja sissekirjutuslehel näete on üks siuke lahter, mille pealkiri on sõjaväe seisukord. Ja selle lahtri sisu siin ühe näidise puhul, mis ei ole August Kaarna kohta kahjuks sellist dokumenti välja ei tulnud, aga Jakob Säga kohta tuli. Jakob Säga kohta on siin kirjas, et temal on välja antud demobiliseerimistunnistus number 19413 7. aprillil 1920 2. diviisi Tagavara pataljonist. Ja vot, siit meil ongi olemas väeosa, kust hakata vaatama. Ja selle jälje pealt võib edasi minna. Mainisin, et on mõned väeosad, mis on seotud konkreetse asukohaga. Järvamaa kaitsepataljon, seda hakati alguses mobiliseerima ju Järvamaal, nagu nimigi ütleb. Tõenäosus, et Järvamaa mehed on seal väeosas, on kõrgem kui see, et on kuskil mujal. Samamoodi Võru kaitsepataljon, samamoodi Tartu kaitsepataljon. Ja Tartuga seotud väeosad on veel Tartu kooliõpilaste pataljon, Kuperjanovi partisanide pataljon. Kõik need säilikud, mis siin on üles loetud, on võetud sellesse ühisloome projekti, nii et aja jooksul see nimekiri muutub aina vähem ja vähem oluliseks, nii kuidas sealt neid säilikuid vabatahtlikud sisestavad, nimesid sisse kirjutavad. Aga kui tõesti kuskilt muud moodi abi ei leia, siis võib hakata vaatama neid läbi. Vanasti
otsimine nii käiski, et nüüd ta läheb paremaks. Ja siin all on veel üks lihtsalt ühe suure jalaväe osa kartoteek, esimene jalaväe polk, mis on ka digitud, mida saab vaadata, kus on selles polgus teeninud sõdurid. See on niisugune huupi otsimine rohkem, see ei ole maakonnaga seotud. Ja nüüd lähme August Kaarna juurde. Nüüd, kuidas me päriselt tema kohta leidsime. Kõigepealt, kes on August Kaarna ja miks August Kaarna? August Kaarna on näidiseks valitud sellepärast, et ei tea, kes ta on. Me ka ei teadnud, kes ta on. Me tahtsime meelega võtta selles artiklis näidiseks ühe inimese, kelle kohta, kes ei ole tuntud, kelle elulugu ei ole uuritud, kelle vabadus- ja teenistuskäiku ei ole uuritud, kes ei ole meile endale kuidagi tuttav, et me teaksime juba ette, et me tema kohta leiame. Eesmärk oligi võtta üks nimi, ühe mehe nimi, kes on pärit just nendest maakondadest, kust on andmeid võimalikult raske otsida ja kes osales sõjas ja vaadata, mis me siis tema kohta ikkagi leiame, mida on võimalik leida. Ja August Kaarna sattuski täiesti juhuslikult selleks nimeks. Nüüd, siin on ikka tutvustav informatsioon tema kohta, et sündis Rõngus 17. veebruaril 1900, see on nüüd uue kalendri järgi. Vanemad olid Hendrik ja Miili-Marie Kaarna. Tal oli 4 venda. Ta oli 2 korda abielus. Esimene abikaasa oli Hilda. Aastatel 1921-1937 abielu lõppes, kui naine suri. Teine abikaasa suri ka noorena enne Augustit. Oli Ella, neiupõlve nimi oli Täkk. Elas ta Eesti ajal siis seal samas Rõngu vallas, kas Kogri talus, mis on siis vanemate talu, või Täku talus, mis on siis Ella perekonna talu. Lisaks sellele, et ta oli talupidaja, ta oli ka kaitseliitlane, ta oli tuletõrjuja ja vähemalt ühel perioodil tema pidas Rõngus olevat õllepoodi. Õllepood oli siis tuletõrje seltsi asutatud ja August Kaarna oli mõnda aega siis selle pidaja. Teise maailmasõja ajal ta oli oma kaitses ja seoses siis suures osas selle tegevusega ta 44. aastal arreteeriti, mõisteti 20 aastat ja 5 aastat asumist ja suri ka vangistuses. Nüüd, mida me siis selle mehe kohta leidsime vabadussõja perioodist ja kuidas me leidsime? Me leidsime selle vabadussõja ühisloomest. Vabadussõja ühisloomest kirjutasime siis seda nime otsingusse ja kohe tuli välja 3 säilikut. Tulid välja 2 nimekirja ja 1 teenistuskäigu raamat. Mis asjad need on? Nimekiri ütleb ise, mis ta on sõdurid ja nad on nimepidi kirjas ja nad on kirjas ühes raamatus. Teenistuskäigu raamat on natukene detailsem. See on säärane raamat, kus on need põhiandmed, mis inimese kohta olid siis teenistuslehel, kus on väeosa ise peab arvet, et mida me selle mehe kohta teame või mida on oluline teada ja mis temaga teenistuse ajal toimus. Ehk siis see, mis teenistuslehe peal on kirjutatud välja, et võeti nimekirja, viidi teise allüksusesse, ülendati, allohvitseriks, siis teenistuskäigu raamatus on selle koha peal kirjas tavaliselt päevakäskude punktid. Iga sellise sündmuse kohta tehti ju sõjaväes päevakäsk. Ja iga päeva kohta on üks päevakäsk, nagu nimigi ütleb, see tähendab, et hästi palju. Kui me otsime väeosa fondist, siis me lihtsalt ei suuda neid päevakäskasid läbi vaadata, sest see on hästi palju nimesid, hästi palju kirja, mille sees on nimed võivad olla kuskil peidus ja tihti käsitsi kirjutatud dokumendid, tihti tuhmunud ja see on raske. Kui me teame päevakäsu numbrit ja punkti, siis me suudame leida ülesse. Ja teenistuskäigu raamat ongi see raamat, kus on olemas siuksed punktid. Nüüd, väga paljudel inimestel leiavad selle teenistuskäigu raamatu sealt ühisloome keskkonnast ülesse ja nad näevad, et seal inimese nime taga on mingisugused lühendid, et näiteks siin see PVK 33 paragrahv 3, mis iganes mingisugune number ja seal jääb otsimine seisma. Aga see on tegelikult see koht, kus otsimine alles algab, et siit saabki edasi selle põhjalikuma info. Siin on suhteliselt hea teenistuskäigu raamat või hästi täidetud dokument, kus on lisaks lühidalt ka kirjas, mis selle päevakäsu mõte on. Et on näha, et on rongi nimekirja määratud, luurajate salka, haavatuna, haiglasse evakueeritud ja nii edasi. Alati ei ole kõik sellised.
vahel need dokumendid, mis te leiate, nad võivad olla kirjas teenistusega raamatuna, aga nad on rohkem nagu nimekirjad, vahel nad on nimekirjad, aga seal on ikkagi need päevakäsupunktid juures. Aga kui te leiate need lühendid on enamasti üks ja sama, PVK, number, paragrahv, number. Need on kasulikud asjad ja nendega saabki edasi otsida. Kuidas edasi otsida? Edasi otsimine käib nii. Tuleb lahti teha AIS, arhiivi infosüsteem, ja tuleb hakata vaatama nüüd selle väeosa fondi, kus te leidsite selle inimese seose. Ükskõik, kas see tuli siis Tartu aadressbüroo kartoteegist, see tuli Vabaduse ühisloomest. Teete lahti selle väeosa fondi või selle väeosa fondi nimistu AIS-is, vaat nii on õige öelda. Ja hakkate vaatama. Nüüd meil on olemas tegelikult selle otsingu põhjal 2 fondi. Meil on olemas soomusrongide brigaadi staap, sest sealt me leidsime ühe nimekirja. Meil on olemas laia ja kitsarööpmeliste soomusrongide fond, sest me nägime, et ta oli 3. laiarööpmelise soomusrongi nimekirjas. Märgime mõlemad fondid ära, teeme mõlemad fondid AIS-is lahti ja hakkame vaatama, mis seal sees on. Otsime huvitavaid dokumente. Mis dokumendid on huvitavad? Igasugused dokumendid on huvitavad. Aga eelkõige me vaatame teenistusega raamatuid. Vaatame neid ka, mis ei ole ühisloomesse kantud ja võib-olla vaatame need ka üle, mis olid igaks juhuks, et äkki on mõni sissekanne veel. Vaatame päevakäskusid, sest meil on nüüd ju need õiged numbrid olemas. Vaatame igasuguseid nimekirju ja allüksuste nimekirju, et kui me näeme, et ta oli mingisse allüksusse määratud, vaatame kohe, kui selle allüksuse kohta nimekiri, mis seal on uut kirjas. Vaatame sõjategevuse päevikuid, sellised asjad võivad olla huvitavad. Kui inimene on haavata saanud, siis vaatame haavata saanud haigete nimekirja. Vaatame teenistusest vabastamise tunnistusi, sellisest asjast võib olla kasu. Võib olla veel fondis mingisugune väeosa ajalugu, et nii mõnigi väeosa uuris ise pärast sõja lõppu oma ajalugu või kogus selle kohta materjale ja seal võib olla just sõjasündmuste kohta midagi huvitavat. Ja kokkuvõttes seal võib olla veel asju, et tuleb lihtsalt vaadata just sellise avatud pilguga peale ja mõelda, et kust ma võin leida lisaandmeid. Nüüd vaatame, kuidas see päevakäskudest andmete otsimine käib. Päevakäsud, paksud raamatud, aga lihtne nagu otsida, kui me teame numbrit, sest kõik päevakäsud on numbri järgi ja kuupäeva järgi. Siin on soomusrongide divisi tagavarapataljoni päevakäsud 19. aastast, see on kõigest esimene köide, neid on rohkem. Ja me näeme, et siin on üle 350 lehekülje. Osadel nendest lehekülgedest on järjest sõdurite nimed mingites nimekirjades, kus on palju nimesid koos. Osadel lehekülgedel on üksikud nimed pikemates tekstiplokkides. Kui me ei tea, kust vaadata, siis me neid praktikas üles ei leia. August Kaarna puhul me õnneks teame, kust vaadata. Me teame, et esimene temaga seotud päevakäsk on päevakäsk number 20, 5. aprillist 1919 ja tema kohta paragrahv 9. Teeme lahti, vaatame, näemegi, et saadeti Tartu kaitsepataljonist reamees August Kaarna, kes määrati 1. roodu koosseisu. Leidsime üles päevakäsu ja saime lisainformatsiooni, sest seda, et ta tuli Tartu kaitsepataljonist, me ju enne ei teadnud. Soomusrongide päevakäsud läbi vaadanud, saime siit kohe 1 või isegi 2 uut fondi. Esimene uus fond, mis me saime, on Tartu tagavarapataljon, sest nägime, et sealt ta ju tuli. Seega vaatame selle fondi läbi täpselt samamoodi, nagu vaatasime soomusrongide fondid läbi. Ja teine uus fond, mis me saime, on fond ERA 660. See on sõjaväehaiglad ja haigemajad. Kuna me nägime, et ta oli haavatud, siis kunagi tulevikus, võib-olla kui me mõne täpsema kuupäeva või midagi oleme leidnud, siis vaatame ka sinna fondi. Nüüd meil on koos pärast selle päevakäskude paki läbivaatamist päris arvestatav hulk andmeid. Osa on nüüd Tartu kaitsepataljoni fondist ja osa siis on soomusrongide juurest. See esimene peatükk siin või esimene sektsioon, see, mis sisaldab samu andmeid, mis on sellel teenistuskirja vastuvõtte lehel, see on nüüd enamusti sellest Tartu kaitsepataljoni nimekirjast. Ja nagu me näeme, andmed ongi samad, kui on sellel teenistus või kui on sellel vastuvõtte lehel. Alates isegi sellest rahvaväekomisjonis vastuvõtmise kuupäevast 12.2.1919. Siit me saimegi selle. Näeme nime August Kaarna, näeme isa nime Henrik, näeme, et ta oli 19 aastat vana sellel hetkel, elas Rõngu vallas, lapsi ei olnud, luteri usuline, kirikukooli haridusega, käsitööline ja varem sõjaväes teeninud ei ole.
See, et ta varem sõjaväes teeninud ei ole, see ütleb meile nüüd kahte asja. See ütleb meile esiteks, et kõik on maailmas korras, sest ta oligi nii noor, et ta ei pidanudki esimeses maailmasõjas osalema. Aga teiseks see ütleb meile, et ei ole ka põhjust otsida kuskilt esimese maailmasõja materjalidest tema sõjatee kohta andmeid. Et tihti need mehed, kes vabadussõtta läksid, need olid ju tegelikult ühest teisest sõjast just tulnud. Näeme, et juba 14. veebruar 1919 oli ta arvatud Tartu kaitsepataljoni nimekirja. Ja kui me vaatame nüüd seda laiarööpmelise soomusrongi number 3 dokumente, siis me näeme, et sinna nimekirja ta arvati 13.04.1919, siis on umbes 2 kuud väljaõpet tal juba selja taga. Ta võetakse rongi meeskonda ja määratakse luurajate salka. Järgmine temaga seotud sündmus oli haavata saamine ja evakueerimine haiglasse. Haiglas ta oli 2 kuud. Ma selle koha peal rohkem päevakäsklused edasi ei vaadanud, minul tekkis kohe huvi. Ma võtsin selle asemel hoopis ette haavatute ja haigete nimekirja. Ja tõsi ta on, just sellelt samalt päevalt, 12. mailt, ma leidsin 7 sissekannet, mis on kõik selle sama väeosaga seotud ja samas kohas Senna mõisa juures sai 1 mees surma ja 7 meest haavata. Ja mis nende haavata saanute puhul silma torkab, enamusel nendest on haava kirjeldus väga selline sarnane, et kes on saanud vasakust küljest haavata, kes on saanud vasakust käest haavata, kes on saanud vasakust puusast haavata. Üsna selline ebatavaline juhtum, et järjest on niimoodi mitu nime väga sarnaste vigastustega. Mul kohe tekib küsimus, et mis seal juhtus, et kas nad olid kuidagi ahelikus ja külje pealt avati tuli või mis juhtus. Et teada saada, mis juhtus, ma võtan lahti sõjategevuse päevaraamatu. Selles fondis on olemas niisugune dokument. Ta pealkiri on küll sõjategevuse päevaraamat, aga sisuliselt, kui me vaatame nüüd nende päevade kohta tehtud sissekandeid, siis me näeme, et nad on ilmselt tehtud tagantjärgi ja nad on teinud luurerühma ülem Elmar Koger. Meile see sobib. See sobib meile sellepärast, et August Kaarna oli ju luurerühma liige, Elmar Koger oli tema rühma ülem. Ja selles samas haavatute raamatus me näeme, et nii Koger kui Kaarna, mõlemad saanud samas lahingus pihta, nende nimed on kõrvuti. See on reaalselt see sama mees, kes oligi temaga sõjas koos, kes oli seal lahinguste kõrval ja kellega nad koos said haavata. Ehk siis see jutt on kirja pandud vahetult samades sündmustes osalenud isiku poolt. Mis siis juhtus? Lahing toimus 12. mail, aga see lugu tegelikult hakkab pihta juba mõned päevad varem. Kui soomusrong number 3, dessantüksus saabus Sänna mõisa ja asus seal kaitsele. Vaenlane oli kohe kõrval Heedo ja Kaugo külades, kuid esialgu ei rünnanud. Nüüd luurajad, kelle sekka kuulus ka Kaarna, käisid neid iga päev jälgimas, loendamas, mööda kraave küngaste varjus hiiliti vaenlaste selja taha metsa ja vaadati, kuidas nad kaevuvad, kuidas nad positsioone ette valmistavad. Ja 10. mail muuhulgas kohtuti ka vastase luurega. Kokkupõrge oli Eesti poole jaoks edukas, sest vastastest jäi maha 2 langenut. Selle kontakti peale avasid punased oma kaevikutest ägeda tule ja selle peale nüüd omakorda sõitis kohale Sännas paiknenud soomusauto Kalevipoeg. Eesti soomusauto kuulis lahingumüra, tuli kohale, osales ka lahingus. Selle lahingupaiga alt või juurest või kõrvalt jookseb läbi Pärli jõgi, ehk siis see lahing toimus Pärli jõe ääres. Ja juhtus lahingu käigus selline asi. Soomusauto, suur raske rauast masin, sõitis üle silla, sild ei pidanud vastu. Ja sild purunes soomusauto all, auto vajus sisse. Loomulikult vastane nägi seda, tahtis kohe võimalust ära kasutada ja hakkas peale tungima. Tekkis lahing. Elmar Koger oma mälestuste järgi osa oma luurekomandost pani ahelikku vastast tõrjuma ja ülejäänutega nad asusid soomusautot päästma. Mida teha? Autos oli saag, saega võeti maha tee ääres olnud telefonipostid, telefonipostide kasutati kangina, kaaluti auto üles ja laoti alt kive täis. Ja seda seni, kuni see auto sai välja sõita. Lahingud oli veel, järgmise päeval käis vastane neid Sännas vaatamas, ka siis tekkis kontakt, kuid vastane löödi põgenema. Ja nüüd see suur põhilahing, see, kus August sai haavata, see toimus 12. mail. Sänna mõisa vastas avas järsku vaenlane mäe pealt püssi ja kuulipildu tule mõisa pihta. Nüüd see oli meie poolel üllatus,
aga kõige esimesena ja kõige kiiremini reageeris sellele luurekomando, lipsasid kiiresti välja, liikusid vaenlase selja taha ning avasid omakorda tule vaenlase pihta. Elmar Kogeri meenutused jälle, kohe oli jooksmine lahti. Ehk siis vastane pani ajama ja maha jäi üle 10 surnu ja väidetavalt nende seas ka polguülema abi. Teistest soomusrongi meestest jõudis nüüd järele veel üks dessantrood, kellega koos hakati vastast jälitama. Kaevikutest Kaugo küla taga mindi läbi, ilma mingi vastupanuta. Vasti jõuti mõned kilomeetrid eemal Hurda-Ruuksu liinile järgmiste kaevikuteni, kus luurekomando ka enda eest kõik punased välja lõi. Paraku jäi nende ja dessantroodu vahele mägi. Nii et nad ei näinud, et dessantroodu mehed olid seisma jäänud. Ja kui luurajad nüüd ise enda ees tungisid vastase positsioonidele, avati külje pealt nende pihta tuli. Esimesena sai kohe pihta salga ülem Elmar Koger, kes taganemiskäsu andis. Aga olukord oli raske, haavata sai veel 3 meest ja nende seas oli ka August Kaarna. Nüüd see pilt, mis meil siit avaneb, vastab täpselt sellele pildile, mis me nägime haavatute nimekirjas. Ehk siis külje pealt täpselt oligi ahelikus tungitud vastase positsioonidele ja külje pealt avati ootamatult nende pihta tuli. Haavatute nimekirjas oli küll rohkem nimesid, aga peame meeles, et see lahing oli ju tegelikult pikk, see algas Senna mõisa juurest ja seal oli ka dessantrood sees ja nii edasi, ehk siis sellest luureüksusest, väiksest luuresalgast oli 4 meest saanud haavata. Luureüksuse jaoks selline asi oli väga raske, sest 4 mehe evakueerimine, kui nad on oma positsioonidelt nii kaugele edasi tunginud, on väga raske ülesanne. Aga õnneks tuli nüüd appi, ütleme siis Karma, sest Karma töötab mõlemat pidi. Kui sa teed halba, siis ta maksab sulle kätte. Kui sa teed head, siis ta ka teeb sulle head. Ja seesama soomusauto, mille nad olid 2 päeva varem päästnud, seesama soomusauto tuli nüüd neile järgi, võttis nad peale ja aitas teostada haavakute evakuatsiooni. August Kaarna jaoks tähendas see nüüd lahingutes pausi. Soomusautoga saadi Võrru ja Võrrust edasi sõjaväehaiglasse. Evakueerimine lahing, see toimus 12. mail. Tartu teise sõjaväehaigemajja jõuab ta 14. mail, see on siis 2 päeva hiljem. Mis sidumispunktidest ta vahepeal oli, mis esmaabi ta sai, täpselt ei tea, kuid haigla nimekirjade võetakse ta siis. Ja välja kirjutatakse ta enam-vähem täpselt 2 kuud hiljem, 13. juunil. Sealt edasi saadetakse 2. diviisi tagavarra pataljoni ja sealt lastakse puhkusele. Puhkus on 3 nädalat. Ja 6. juulil August Kaarna on juba tagasi rivis oma üksuses. Siin on näha sõjaaegne foto sõjaväehaigemajast. Praegu on seal Tartu Ülikooli õppehoone, kuid toona oli laatsaret ja laatsaret tegutses seal juba esimese maailmasõja päevadest saadik. Siin on sisevaade, ei ole küll tehtud kuidagi seoses August Kaarnaga, kuid foto on võetud umbes samal perioodil sealsamas haiglas. See on palati sisevaade. Ja mõned dokumendid August Kaarnast haigla nimekirjas, haigla päevakäskudes. Siin on ta nimi küll teisiti kirjutatud, perekonna nimi on mitte 2 A-ga, vaid 1 A-ga, kuid näha on, et on sama mees. Kuidas me need asjad leidsime? Nagu ikka arhiivis või nagu arhiivis tihti, me leidsime need asjad täiesti vastupidises järjekorras sellele, kuidas nad tegelikult toimusid. Esimene asi, millest me alustasime, on soomusrongide diviisi 3. soomusrongi käskiri, kus August Kaarna tuli tagasi haiglast. Sellel käskirjal on pandud viide, alus, millel see käskiri põhineb. Käskiri põhineb puhkusetunnistusel, mis anti tal Tartust välja. Saanud puhkusetunnistuse numbri ja kuupäeva ja selles kirjutati Tartus. Me teadsime, et ta oli haiglas järelikult Tartus ja me võtsime lahti fondi ERA 660, kus on kõik sõjaväehaigemajad ja hakkasime vaatama läbi järjest Tartu sõjaväehaiglaid. Leidsime teise sõjaväehaigla päevakäskudest August Kaarna väljakirjutamise. Ja kui me olime saanud ta väljakirjutamise, siis võtsime sama haigla dokumentides ajas tagasi, kuni me leidsime ta sissekirjutamise nendest samadest päevadest, kui ta umbes haigestus. Nii et jäljerida, see, kuidas me selle üles leiame, see on arhiivis tihti vastupidine sellele järjekorrale, kuidas sündmused toimuvad. Edasi on teenistuskäik. August Kaarna oli tagasi oma väeosas 6. juulil ja jätkas teenistust. Paraku see ei jäänud viimaseks kokkupuuteks sõjaväehaiglaga tema jaoks.
Aasta lõpus ta haigestus ja novembris 1919 evakueeriti uuesti haiglasse ja sealt ta sai välja detsembrikuuses ja siis läks puhkusele. Kuna Eesti ajal või sõja ajal selline korraldus, et kes oli oma väeosast rohkem 2 kuud eemal, see kustutati väeosa nimekirjast, siis August Kaarnaga juhtus ka nii. Ta kustutati väeosa nimekirjast, kuid kui ta jõudis puhkuselt tagasi 8. märtsil 1920, siis ta võeti uuesti nimekirja. Sisuliselt vabadussõda oli ju selleks hetkeks läbi ja tegelikult algas sellel ajal demobilisatsioon. August Kaarna ei demobiliseerunud kohe alguses 1920 aastal, vaid jäi edasi teenima. Ta tegi väikest karjääri, ta määrati soomusrongide peal varahoidjaks, ülendati kapraliks, noorema allohvitseriks, vanema allohvitseriks ja lõpuks ta demobiliseerus alles 1921. aasta novembris. Ühest küljest tema sõjaväeteenistus sai sellega läbi ja lugu on justkui räägitud. Teisest küljest see ei ole kõik, sest kui me mõtleme, siis me praegu rääkisime ainult ühest episoodist tema üsna pikas sõjaväetees ja me saaksime ju vaadata täpselt samamoodi ta ülejäänud teenistuskäiku, otsida samamoodi arhiivist dokumente tema väeosast ja teistest väeosadest, millega ta sellel ajal võis kokku puutuda. Nüüd, see on iseenesest üsna hästi võimalik. See on võimalik sellepärast, et vabadussõja ajalugu on arhiivis säilinud hästi. Et enamustest väeosadest on mingisugused dokumendid alles. Dokumente saab vaadata arhiivis originaalis. Dokumentide põhjal on kirjutatud raamatuid, on vabadussõja ajalood üldised. Nii mõnegi väeosa kohta on väeosa ajalood välja antud. Palju on memoaare. Erinevad sõjas osalenud isikud on kirjutanud mälestusi, et kohe kui näete, et tuleb mingisugune üksus mängu, saab vaadata, kas selle üksuse liikmetest keegi on kirjutanud memoaarid. Kohe kui tuleb mingisugune teine üksus mängu, saab vaadata, kas selle üksuse liikmetest on keegi kirjutanud mingisugused memoaarid. Saab vaadata, kas on mingisugused artikleid nende sündmuste teemal, jälle väeosade teemal. Ja võime siin võtta kohe näite. Soomusautod, kas võib olla sellega seoses mingisugune arhiivifond, kas võivad olla sellega seoses mingisugused mälestused. Teine suund, mitte kunagi ei tohi unustada, mitte kunagi ei tasu unustada sellist lihtsat asja nagu Google. Et kõik kohad, sündmused, kõik neid võib üle guugeldada, vaadata, mis tuleb välja. Kui me võtame Sänna mõisa, kirjutame selle otsingusse, siis me saame Sänna mõisa kodulehekülje. Sänna mõisas tegutseb kultuurimõis praegu ja nendel on koduleht, millel on ajaloosektsioon, mis on ka üsna detailne. Mida saab veel teha? Saab otsida fotosid. Rahvusarhiivil on fotode otsisüsteem, infosüsteem Fotis ja meil on Mediateek. Mõlemast saab otsida. Kui me kirjutame August Kaarna nime sinna sisse, me saame pildi. Nüüd see pilt on tegelikult selline natukene moraaliga lugu, et kui me seda artiklit kirjutasime, me kohe otsisime ja leidsime. Olime päris rõõmsad, sest me tegelikult ei oodanud, et pilt tuleb välja, sest mitte iga sõduri kohta ei tule. Aga meile hinge puges kahtlususs ja otsustasime asja üle kontrollida. Vaatasime sellist lehte nagu geni.com, kus jälle on palju Eesti inimeste kohta andmeid, ikka tasub vaadata. Leidsime, et Genis on 11 meest, kelle nimi on August Kaarna. Ehk siis ei ole maailma kõige tavalisem nimi, aga ei ole ka maailma kõige haruldasem nimi. Ja nägime, et see sama pilt on tegelikult pandud 1906. aastal sündinud mehe fotoks. Aga meie mees on ju sündinud 1900. Seega artiklis me seda fotot ei kasutanud. Aga ma ütlesin, et see on õpetlik lugu, see on mitmekordselt õpetlik lugu, et järgmine moraal selle sees on see, et mitte kõik andmed, mis on internetis, ei ole alati tõsi 100%. Kui me otsisime pärast artikli kirjutamist August Kaarna kohta andmeid edasi, me uurisime ta elukäiku natukene põhjalikumalt, leidsime, et selle fotokirjeldus, ehk siis Rõngu Kaitseliidu ülem, vastab tegelikult August Kaarna edasisele tegevusele. Ja me leidsime August Kaarna kohta ka Lõuna-Eesti põllumeeste kohta ühest raamatust foto ja see on tegelikult sama mees. Nii et siit me saame teada, et tegelikult see on õige pilt. Genis on ta ilmselt pandud vale mehe juurde. Tema kohta on olemas ka küüditamistoimik NKVD peetud, kus tuleb ka välja biograafilisi andmeid.
küsisin enne, kas soomusauto kohta Kalevipoeg võiks olla mingisugused mälestused ja vastus on jaa, mälestus on olemas. Selle soomusauto ülem vabadussõja ajal oli kapten Einar Lundborg, rootslane, vabadussõjas osales vabatahtlikuna ja tema memuaarid just selle soomusauto kohta on ilmunud eesti keeles isegi 2 korda trükis. Esimene kord 1968. aastal Lundis ja teine kord 2012. aastal Tallinnas. Ja Einar Lundborgilt on veel mõned mälestused trükitud akadeemias ja seal juures on ka tõlk ja saatesõna, mis võib olla huvitav lugeda. Igal juhul meil on mälestuste raamat, millest me saame otsida üht-teist juurde ja otsime ka. Aga enne, kui me selle raamatu sisu juurde lähme, mul on üks kriitiline küsimus. Ja see kriitiline küsimus on selline. Einar Lundborg oli küll soomusauto ülem, aga kas ta oli soomusauto ülem ka selle lahingu ajal? Mis me teeme? Otsime Aisist Einar Lundborgi nime järgi ja leiame üles tema teenistuskirja. Ta oli ohvitser teenistuskirjad üldiselt kõik alles leitavad. Teeme ta teenistuskirja lahti ja vaatame, mis seal kirjas on. Näemegi, et 15. aprillil 1919 toodi ta üle soomusautode kolonni teenistusse ja määrati soomusauto Kalevipoeg ülemaks. Ja sellel positsioonil ta oli, kuni ta paigutati 3. septembril 1919 vigastuse pärast haiglasse, ehk siis sai haavata käest. Mis tähendab, et meid huvitaval perioodil, meid huvitavas ajavahemikus, ta oli just nimelt selle soomusauto ülem, see tähendab, et tema oma autoga oli seal samas ja selle koha peal. Seega, vaatame, mida ta selle kohta kirjutas. Einar Lundborgi mälestused on üsna huvitav lugemine. Nagu soomusauto juhile kohane, ta räägib üsna palju teedest. Kus sõideti, kuidas sõideti, kus sai sõita, millised olid teed. Näiteks ta kirjutab. Soomusmasina suurim vaenlane pole mitte vaenlane rindel, vaid tee. Keegi mu Kalevipoja poistest ütles kord, ma ei tunne mingit hirmu punaste ega teiste ees, kuid mul on hirm kraavi sattumise ees. Punastest saab kergelt jagu, kuid teekraavide viletsa tee ja pehkinud ning õhku lastud sildade vastu ei aita mitte miski. Nüüd, mis puutub nendesse sündmustesse, mida me siin siiamaani kirjeldasime Elmar Kogeri mälestuste põhjal, siis mõlemad need intsidendid on ka Einar Lundborgi mälestustest ülesleitavad. Tõsi, kronoloogia tuleb siit natukene teistmoodi välja või jääb häguseks ja mõnes detailis ehk on erinevate mäletajate mälestused pisut erinevad. Aga nii mälestustega töötades asjad käivad. Mis mind siin kõige rohkem huvitab, kus see lahing toimus Pärli jõe ääres. Ja kui me võtame ette kaardi, kui me võtame ette Einar Lundborgi mälestused ja me hakkame kõiki neid asju võrdlema, siis me jõuame tegelikult minu arust üsna headele tulemustele. Võtame kõigepealt ette kaardi. Kui me vaatame tsaariaegset kaarti, mis on selle sama piirkonna kohta tehtud, ja kui me vaatame Eesti-aegset kaarti, mis on ka selle sama piirkonna kohta tehtud, ja me võrdleme teedevõrku, siis me näeme, et teedevõrk nende kahe kaardi peal on täpselt üks ja sama. See tähendab, et ta pidi olema ka vabadussõja ajal seal vahepeal üks ja sama. Ilmselgelt vabadussõja ajal kasutati tsaariaegset kaarti, see on see mustvalge, venekeelne, aga meie jaoks on Eesti-aegne kaart natukene lihtsam, sest värviline ja eesti keeles. Teedevõrk on sama, seega sündmused toimuvad sama koha peal. Kui me nüüd võrdleme seda kaarti tänapäevase kaardiga, siis me näeme, et teedevõrk on muutunud vahepeal. See on loomulik sellel, kui autod muutusid tavaliseks, tehti Eesti teed igal pool sirgemaks. Ja siin me näeme ka, et need tsaariaegsed teed, Eesti-aegsed teed, need on praegu enamuses alles ja need on muutunud kõrvalteedeks. Aga juurde on tulnud mõned uued teelõigud, mis on hästi uued, hästi sirged ja lähevad läbi kohtades, kus enne teed ei olnud. Ehk siis me saame kanda vanaaegse teedevõrgu uuele kaardile, tänapäevase teedevõrgu vanale kaardile ja hakata võrdlema. Mida me näeme? Me näeme, et soomusauto tuli selle kaardi peale siis Kirde suunast, liiguti Sänna mõisa juurde, Sänna mõisa juurest keerati vasakule ja keerati lõuna poole ja sõideti kuni jõuti tee hargnemiskohale ja sealt ületati jõgi. Nad meenutavad raamatus, et 2 korda ületati sild. Esimene sild
oli nõrk, seda nad tugevdasid ise. Teine sild oli nõrk, seda nad lasid kohalikel talumeestel tugevdada, andsid ülesande ja sõitsid edasi. See oli esimene patrull. Sama teed nad kasutasid ka lahingu ajal ja kui me nüüd vaatame lahinguaegseid mälestusi, siis me näemegi, et nad viitavad tagasi nendele samadele sildadele, kus nad eelmine kord tulid, et too sild, mida me ise parandasime, too sild, mida me lasime parandada. Ja kui me vaatame nüüd, mida nad või kuidas see lahing toimus, siis me näeme, et nendest sildadest esimene sild, mis üle Pärli jõe läks, pidas vastu, teine sild pidas vastu ja järgmine sild, see on nüüd see, kus minu arvestuse järgi see auto läbi vajus. Ja see sild on tegelikult tänapäeval olemas, aga ta on natukene teises kohas. Ehk siis, kui me võrdleme vana kaarti, tänapäevast kaarti ja paneme vana teedevõrgu tänapäevase kaardi peale, siis me näeme, et vanasti läks tee talust, mis on seal silla kõrval, lõuna poolt läbi, aga praegu ta läheb põhja poolt läbi. Ehk siis natukene on teed sirgendatud ja selle silla asukoht on mõned sajad meetrid muutunud. Aga umbkaudu see jõgi ja see sild on nähtavad, milline see koht võis olla. Siin on näha sild tänapäeval ja vabadussõjaaegse silla asukoht. Vana silda enam alles ei ole, aga jões on näha veel selle konstruktsioone. Mingi pildi sellest saab, milline see koht oli, kus August Kaarna ja luurerühma mehed lahingut pidasid ja suurtüki tule all Soomuse autot jõest välja tõstsid. Vesi on siin üsna madal, aga kallas kõrge. Praegu on koht metsa kasvanud, aga toona oli lage. Sellepärast nad telefoniposte maha pididki saagima. Loodetavasti hetkel, kui seal kedagi peal ei roninud. Või ei pesitsenud. Jah, kui ma tegin juba kaardi peal kindlaks, kus see lahing toimus, siis käisin korraga koha peal vaatamas. Värviline video- ja fotomaterjal on filmitud minu poolt Sännas. Mustvalge kraam on arhiivimaterjal, leitud kõik meie meediateegist, otsides sõnu nagu soomusrong, soomusauto ja nii edasi. Igasuguste kaardile tehtud märgete osas ütlen kohe, et silla asukoht on siin kindel. See põhineb mitmete kaartide ja tekstide võrdlemisel ja on kohapeal maastikul üle kontrollitud. Teised positsioonid on kas rohkem huupi pandud või vähem kontrollitud või mingi kombinatsioon nendest kahest. Kuidas selle kohta öeldaksegi? Pildimaterjal on illustratiivne. Mis puutub vigastesse või pehkinud sildadesse, siis püüdsin neid vältida. Kuid paar päeva enne Võrurindelt lahkumist pidin ka selle silla häda üle elama. Olime käsu saanud vähem ulatuslikuks kallaletungiks vaenlase kaevikutele lõuna pool Sänna mõisa. Kalevipoeg pidi edasi liikuma veskist mööda kulgevat teed mööda ja üle selle silla, mille olime Lindemanniga kohalikel elanikel lasknud korda seada. Mõlemad sillad näisid väliselt olevat korras ja veskisild oli veel eriliselt tugevdatud. Algul läks kõik hästi. Kalevipoeg ronis mõlemast sillast õnnelikult üle. Kuid üks väike sild kõrge kingu kohal lääne pool teed sai meile saatuslikuks. Soomusmasina esimesed rattad olid juba sillast üle saamas, kui sillatalad äkki murdusid ja masina tagumine ja raskem pool alla vajus. Kusjuures soomusmasin jäi väga terava nurga all kõlkuma. Et Kalevipoeg pidi kallaletungi sisse juhatama, siis lükati see õnnetuse tõttu edasi. Kallaletungiks määratud üksused liikusid edasi ainult meieni ja nii kaugele, et segamatult võisime alustada soomusmasina teele vedamist. Tööjõuna anti mulle abiks 15 meest. Sild polnud kuigi pikk, oli lühem kui Kalevipoja mõlema teelje vahe, kuid mõlemal pool silda oli tee liivane ja kõrge ja see raskendas meie tööd ülimal määral. Läheduses polnud ühtki puud, mida oleksime võinud hoobadeks kasutada ja ma olin sunnitud laskma maha saagida 2 telefoniposti. Nagu näeme, jutt käib kindlasti samast sündmusest. Neid hoobadeks kasutades, kusjuures hoobade tugevduseks ja alusteks kasutasime siit-sealt põldude pealt kokku korjatud kive, õnnestus meil soomusmasin teele ajada ja seadsime ka silla sellisesse korda, et Kalevipoeg võis edasi liikuda. Kuigi meie soomusmasin polnud punaste liinile kuigi lähedal, saime sealt siiski tihedat kuulipildu ja tuld ja ka 2 punast ja 3 tollist pani meile tule peale. 3 tolline, see tähendab siis 76 mm suurtükki.
2 minu käsutusse antud meest sai kivide kandmisel mürsukildudest haavata. Üks meestest sai säärde niivõrd raske haava, et tal jalg hiljem amputeeriti. Kohtasin teda hiljem laatsaretis, kuhu olin saabunud kesksuvel oma haavaga. Nüüd suurlahing, see üllatusrünnak 12. mail. See tabas Einar Lundborgi söögilauas. Seega, kui tema soomusautomeestega välja jõudis, oli lahing juba alanud. Dessantpataljon oli lahingu valmis ja vaenlase eelüksus oli kanda kinnitanud Orru-Nõo idapoolsel kallakul ja külvas sealt mõisa üle tiheda tulega püssidest ja kuulipildujatest. Milline asukoht täpselt Orru-Nõo idakallakul ei ole selge. Org või järsak läheb põhjast lõunasse, seega võib olla siin põhja pool teed, aga on mõeldav, et see võis olla ka lõuna pool teed. Mõne hetkega olin soomusmasinas, andsin käskluse täiskäiguga edasisõiduks ja peatumiseks Veski poole suunduva tee käänakul. Mõisa poolt tulema hakates on teel 2 käänakut, siin ja siin. Kumba silmas peeti, ei tea. Vaenlas üks kuulipilduja tulistas meid teiselt poolt Pärli jõge Kingu harjult ja ma avasin sinna tulekahurist. Mõisa ja Veski vahel, teisel pool jõge, asetses väike lehtpuutukk ja ma nägin paarkümmend punast sinna pagevat. Mõisa ja Veski vahel kaardi peale vaadates paistab ainult üks väike puude salu olevat, see on siin. Et see asetses meile väga lähedal, avasin neile sinna kartetši tule ja nägin, kuidas paljud langesid. Järsakule suunduvad siksakilist teed mööda jooksid soomusronglased ja tulistasid punaseid jooksult. Nüüd on jälle selline koht, kust kaardi peale vaadates ei ole täiesti selge, mis teed on mõeldud. Siin künka peale jookseb päris palju teid. See tee siin jookseb, see tee siin jookseb. Mis see maastikul talle nii silma jäi, ei oska hinnata praegu. Eemal Veski juures silmasin ma jõuku punaseid ja andsin oma kuulipildurile käskluse tulistada sinna ja seni, kui veel liikumist märgata. Ise andsin kahurist lisa. Kui Kalevipoeg Veski teel peatus, see on siis see teelõik siin, nägin ma teenõos kohalike elanike poolt korda seatud silla lähedal paljusid taanduvaid punaseid. 2 minu kuulipildurit ja kahur hoolitsesid selle eest, et nende read jõudsalt hõrenesid. Vaenlased 7-meheline patrull, kelle taganemist tee Kalevipoeg ja soomusronglased oma kiire sööstuga olid ära lõiganud, tegi katset Veski ja selle aia kohalt üle tee hiilimiseks ja oma rinde suunas pagenemiseks. See on siis lõuna poole. 2 kartetši lõhkes nende keskel. Punased karjatasid ning jäid siis liikumatult lamama. Soomusronglased söössid jõudsalt ja olid peatselt Kalevipoega ühel joonel. Kuid kaugemale ei võinud ma sõita, sest sillad. Pöördusin seepärast mõniste poole tõusvale nõlvakule, kust avanes suurepärane sisevaade vaenlase taganemisteele ja soomusronglaste vasturünnaku suunale. Kalevipoe kuulipildurid tulistasid seni, kuni veel oli märgata liikumist ja ma lõpetasin siis, kui võis karta, et soomusronglased võiksid meie oma tule alla jääda. Soomusronglased tormasid punaste kannul sisse nende kaitsepositsioonidesse ja jätkasid sealt veel 1,5 kilomeetrit ning pöördusid siis tagasi. Einar Lundborgi poolt ära toodud statistika sellest lahingust on selline. Kalevipoe meeskonnal kaotusi polnud, kuid soomusronglastest langes 1 ja 6 meest sai haavata, kellest 1 hiljem suri. August Kaarna oli siis 1 nendest 6. Vaenlasi, kes ründas, oli 150 meest ja langenute, haavatute ja vangidena kaotasid nad 70. Rääkisime kaartidest. Kust tegelikult neid kaarte leida võib? Kaartide otsimiseks on paar kohta. Üks on Rahvusarhiivi kaartide infosüsteem, see tsaariaegne kaart ja see Eesti-aegne sõjaväekaart on mõlemad meie kogudest ja nad saab sealt leida. Teine koht, kust saab otsida kaarte ja kus on veel mõningaid kaarte, mida meie kogudes ei ole, on Maa-ameti kaardirakendus. Mõlemad need kaardid on seal ja seal on olemas ka see tänapäevane topokaart. Ja seal on võimalik võrrelda, kuidas siis need teed, kuidas need kohad nägid välja toona, kuidas nad näevad välja praegu. See, mis me siin videos rääkisime, on kõigest väike osa August Kaarna eluloost. Tegelikult see on isegi väike osa tema sõjateest vabadussõjas. Küll aga on see hea näide sellest, kuidas käib üldse arhiivis mõne vabadussõjas osalenu kohta andmete otsimine. Me näitasime siin seda, kuidas meie leidsime need andmed, mida meie kasutasime oma artiklis. Teie, kui te uurite mõne endale huvitava inimese või oma esivanema kohta, saate kasutada neid samu otsinguid
te saate kasutada neid samu tööriistu ja te saate kasutada neid samu võtteid. Ja te saate niimoodi oma inimese kohta oma loo.